rêverie d'un passant à propos d'un roi. Voitures et chevaux à grand bruit, l'autre jour, menait le roi de Naples au gala de la cour. J'étais au carrousel, passant avec la foule, qui par ses 3 guichets incessamment s'écoule et traverse ce lieu 400 fois par an, pour regarder un prince noir ou voir l'heure au cadran. Je suivais lentement, comme l'onde suit l'onde, tout ce peuple, songeant qu'il était dans le monde, certes, le fils aîné du vieux peuple romain, et qu'il avait un jour, d'un revers de sa main, déraciné du sol les tours de la Bastille. Je m'arrêtai. Les Suisses avaient fermé la grille, et le tambour battait, et parmi les bravos, passait chaque voiture avec ses 8 chevaux. La fanfare emplissait la vaste cour, jonchée d'officiers redressant leurs têtes empanachées, et les royaux coursiers marchaient sans s'étonner, fiers de voir devant eux des drapeaux s'incliner. Or, attentive au bruit, une femme, une vieille, à haillons et portant au bras quelques corbeilles, branlant son chef ridé, disait à haute voix: « Un roi sous l'empereur, j'en ai tant vu des rois. » Alors je ne vis plus des voitures dorées, la haute impériale et les rouges livrées, et tandis que passait et repassait 100 fois tout ce peuple inquiet, plein de confuses voix, je rêvais. Cependant, la vieille vers la grève poursuivait son chemin en me laissant mon rêve, comme l'oiseau qui va, dans la forêt lâchée, laisse trembler la feuille où son aile a touché. Oh, disais-je, la main sur mon front étendue, philosophie, au bas du peuple descendu, des petits sur les grands graves et hautains regards. Où ce peuple est venu? Le peuple arrive tard, mais il est arrivé. Le voilà qui dédaigne. Il n'est rien qu'il admire, ou qu'il aime, ou qu'il craigne. Il s'est tiré de tout d'austère jugement, dans le marteau de fer des grands événements, dans ses durs cerveaux qu'il façonnait sans cesse, comme un coin dans le chêne enfoncé la sagesse. Il s'est dit tant de fois: où le monde en est-il? Que font les rois? À qui le trône? À qui l'exil? Qu'il médite aujourd'hui comme un juge suprême, sachant la fin de tout, se croyant en soi-même, assez fort pour tout voir et pour tout épargner, lui qu'on n'exile pas et qui laisse régner. La cour est en gala, pendant qu'au-dessous d'elle, comme sous le vaisseau l'océan qui chancelle, sans cesse remué, gronde un peuple profond, dont nul regard de roi ne peut sonder le fond. Démence et trahison qui disent sans relâche: ô roi, vous êtes roi, confiez votre tâche aux 1000 bras dorés qui soutiennent vos pas. Dormez, n'apprenez point, ne méditez pas, de peur que votre front, qu'un prestige environne, fasse en s'élargissant éclater la couronne. Ô roi, veillez, veillez, tâchez d'avoir régné, ne vous reprenez pas ce qu'on avait gagné. Ne faites point des coups d'une bride rebelle, cabrez la liberté qui vous porte avec elle. Soyez de votre temps, écoutez ce qu'on dit, et tâchez d'être grand, car le peuple grandit. Écoutez, écoutez à l'horizon immense, ce bruit qui parfois tombe et soudain recommence, ce murmure confus, ce sourd frémissement qui roule et qui s'accroît de moment en moment. C'est le peuple qui vient, c'est la haute marée qui monte incessamment par son astre attiré. Chaque siècle, à son tour, qu'il soit d'or ou de fer, dévoré comme un cap sur qui monte la mer, avec ses lois, ses mœurs, les monuments qu'il fonde, 20 obstacles qui font à peine écumer l'onde, avec tout ce qu'on vit et qu'on ne verra plus, disparaît sous ce flot qui n'a pas de reflux. Le sol toujours s'en va, le flot toujours s'élève.
Malheur à qui le soir s'attarde sur la grève et ne demande pas aux pêcheurs qui s'enfuient d'où vient qu'à l'horizon on entend ce grand bruit. Roi, hâtez-vous, rentrez dans le siècle où nous sommes, quittez l'ancien rivage. À cette mer des hommes, faites place. Vous voyez, si vous voulez périr sur le siècle passé que son flot doit couvrir. Ainsi, ce camp passant, avait dit cette femme, remuait mes pensées dans le fond de mon âme, quand un soldat soudain, du poste détaché, m'écria « Compagnon, le soleil est couché. »